Merhaba, ya doğruysa kanalına hoş geldiniz. Bebeklerin uyumasını kolaylaştırmak için beyaz gürültü kullanan ebeveynler her geçen gün artıyor. Peki, beyaz gürültü gerçekten işe yarıyor mu? Yoksa potansiyel riskleri mi var? Anne karnındaki seslere benzeyen bu yöntem, bebeklerin uykuya geçişini kolaylaştırabilir ama doğru şekilde kullanılmazsa ne gibi sorunlara yol açabilir? Bugün, beyaz gürültü hakkında bilmeniz gereken her şeyi bilimsel gerçekler ve mitlerle birlikte ele alacağız. Hazırsanız, haydi başlayalım.